ole clear tu te kalolom ne vek chawa tu tuma chuanin he news beng ver tak mai he tun la hian om chho zut zel mai ani ya alom bel zel porino mani hemi mi thiam te hian in science and geology lampang how to ten thun on chwarup mai ani ya Indian tectonic plate na satakin a chungrila a khichat ani chu chuan Lirnghing rapthlak tak mai hi kum thar sani somni paruka hianin ron thlen thei reng ani ya chu mai pelama leimin lei tol kan ti te aron thlen thei renga chu chuan tsunami tam takaron siam don bokani aron ti ni ya he an hmuchhuak lol mai ani ya rapthlak don khop maya mi thiam tam tak geologist tam tak kha an mangang mek bokani hengpori se ai lai ron soya phe hi chuanin science and geology lampang how to te khan in thun on chuan ya lein noya Indian tectonic plate khan na satakin adang lama akhi chata a cheme kani chu chuan in Lirnghing rapthlak chian na sang ranga ron thlen thai ani aron ti ni atun ma chuan hemi Indian plate kan ti hi lom khat hei sakhat mo khatinga khichat omlo amo khan ti ya ma ro chu hei tun hen alo ni mi alo ni ti hi an thla chuak zela scientist na zir chian dan na ya khanin lei chungril kilometer engamo zat atang khanin he thil hilawin mung chho to ni ya chu chu a khichat chho me ka ni ya ara phla don khop maya mi thiam he mi geologist tam takina anan zir chian na phe chuanin tun ma Indian plate le Eurasian plate te a in tau na Himalaya tlang dung tlang sang pui he Mizoram te bokan televe kani khatiang in siam phana san po kha Indian plate le Eurasian plate anin suta khami anin zom wang kha ni chu chon tlang sang aron siam ani aron ti ni khamin nuaya khan tu na khichatan soi hi alo omru mai ani engpori se a video te pokan enanga nara phla don khop maya Google te pokhan hanen wala mi thiam tam takan mangang me kani poni se mane kan video ma sa karon soyang khani sani somni paruka Lirnghing rapthlak heng tur an soi te pokha tu na mi thiam tena an thuron chon en hian a in zom theina chan si za velina omani poni se video kan en chawanga habon chho don khop maya tuna khichatan soyai hi geologist tam tak chuanin India ram hi mun ya ain then pha hlok don Himalaya tlang dung zong le India chim lampang kan ti zong hi chu peng sangin om to don ani ain then thok don ani chu tiang khop rap thak chu ni don ani anon ti bokani ya rap thak don khop mai ute hin zawa in si bai vek ule tun chum video a chuanin India tectonic plate chu akhichat ro maya hemi wang hianin leilunga chianan na satak ron thleng thei thut din hmuna kan ding meka chumi chung chang soifia na chu ron let don ani Himalaya tlang dung hnuaya chuanin tun hma a an lo la shat ngai lo scientist te chuan thil thar hmu chhuwa an neya chu India tectonic plate hi tun hma a an lo ngai dan le an lo pom dan ang kha ani lawa thil thleng thar a omani ti hi ania hemia wang hianin India rama cheng mi pui billion pakhat point pali te chu din hmun der thonga anom ti antar lang ani kumenge mozat liam ta khanin India tectonic plate hi slab pakhat maldin ngot ni in an ngai china chuan he tectonic plates in Eurasia tectonic plates chu vanorin kovel pumpuya tlang dung sang berde chu avaton le ni in an ring ani amai ro chu rin dan chu tun hnai leilungan je chan na te seismic studies an nei na te le investigation chik zoka an han nei khanin chu ngai dan chu adik fam kimlawa thil dang a omani te an hmuchhuaka suta an thil hmuchhua chuanin India plate hi ama in ading top lawa nget taka omkha alo ni hau lawa mun shang shanga akhi ro ameya a champe chu ding takin akhia leilung kha a nget lo em mai ani mun chen khata phei chuanin ding tak mai ngil tak mai hianin akhi chho ro maya chu khia chuanin lein thwa thip hnoi jok phei chu leichhung ril lama atol than hiama achung lampang jok kha dal tu emo lo chel nget tu om lo khanin che si lo khanin an la im pha top mai ani hetianga leilung che te akhi te atlan hiam te hi mun shang shang rambial shang shanga a signal mu thei turin a om ta a chung signal an hmu te chu seismic waves Lirnghing a che dan te an hnuaya a hankal dan a in the dan vel te mun chen khata chuanin lei hnuai atangin gas tun ma changa om ngai lo ronin phu chhuak te ron khu chhuak te mu ania tin mun chen khata chuanin crustal stress kha a che dan kha a in thak dor mai ani heng zong ina a entira chu
he India tectonic plate hianin thil engemaw in thlak tor akenga tunma anlo rin na cheve a plate dang ne na insu mai angkha ani lo ti an hmuchhuak ani tin he thil in thlak hianin hong rapthlak tak mai chhiatna nasatak thleng thei aron kengtel ti an soibok he plate kong shanga thlak hianin rin lo danang takin thil dang aron hong theya chungzinga chuanin Lirnghing rapthlak tak le nasatak hi atel the ani chu Himalaya le a che ve le kha subcontinent a khanin Lirnghing nasatak athleng thei ti na ni chumai ba ka hmun chen khata chuanin tsunami lian tham tak te athlentir theya leitol leiche leimin te le chhiat na shang akeng tel vekani heti ani chuan he Indian tectonic plates hi anhnuai atanga ron che chhozel ani chuan Southeast Asia khumwal pui hi engangin nge akhong ta kangle India tectonic plates chungrila khina sa taka omte engangin nge ngong anayang ti te kansha thiam don chuanin he tectonic plates hi khwe changa local nge nia engtia lawindin nge ti hi kansha tangaya manlai chuan chimlama supercontinent anti Gondwana continent atangin India ram chu million za som ni lai liam ta atang khanin alo peng shanga marlama kal zelin akal dan speed po thler kar dangte continent dangte han en chuanin achak fal ema ti chuan million som nga atanga million som ruk in kara khanin Eurasian plate nen hian anin tonga chuta anin norna achang chuanin Himalaya ruamte Tibetan plateau te hi aron in siam ta ni chu plate pahni innok chu voini thleng hianin ala innok chunjom zela India plate hianin marlam pangchu kumtin mai hianin centimeter nga athui zel hianin na han nok chauta ani he leilung innok reng awang hianin tilai rambia la hi chuanin leikhur leiche ti veli an shezing em mai ani kumenge moza liam ta akhachwanin scientist te chuanin Indian plate hi maldina Eurasian plate hi amma chawa hannok ni in an ngai china ama ero chu ngai dan chu voinia zirchian na rilzok an han nei hianin an thak thleng ta ani he plate hi ma sanga chang to a kraton anti chu le chung rila changa lungchang sakhat tak ron chuak chung ho inte khoma changa in siam chu ani a chubaga ma sanga changa lekhi lo omte deep shear system te lithospheric roots cha tak tele leilunga innok na awanga danglam takle mak tak mai kokal nuka insiama changa lo om anni a heng term shang karon soite a scientific in han soifia vakhi a har sa ka de leka chumi wangchwani insia thiam theinanin video a hian alem karon da ani heng thil chi shang achanga he plate hi loin siam ani awang hianin a leilung hnuaia in rem dan hi rual khai taka kwal koi ani lawa kong shang ze shang neya ron om anni ta ani Himalaya le Tibet hnuaia pheichwanin lein thua thip dan le anin siam dan hi mundang ain adanglam zwal bi ka India plate kha Eurasian plate hnuaia avalua avakwal lu che akhanin ava in the dan kha adanglam em maya mun shanga subduction zone kan ti tenen khanin ain anglawani researcher chenkhat pheichwanin he in thwa thipa anwai lithosphere te hi mundanga lithosphere tenen hianin anin anglawa adang daibik ni in anshia a chumi awang chwanin hetilaya hianin anmani chongkam takin delamination athleng antia chumi omzia chu le in thwa thipa anwai lam arit zo kha zoi na in hi ka ti chuan le chungri la khanin ampil ti na ani chuti lain lein thwa thipa arit lo lam achung lang lampang ho kha cheve si lo khanin an le in pha mar tlata chuti ni chuanin he continent hi apon langa hmu theya hianin in phel ni lawa achungril achangin anin chendar zo kani chanchu lein thwa thipa atnwai lam zo kha zoin achung lama changin anin la shanga ampil riaya achung lam pangkha chu an la omrenga hei hian le chung lam le in thwa thip hnwai lam in kara khanin stress na satak athlen ta ni he leilung chevel hianin hetilai mun hi mun der thong taka asiam ta ani apakhatna chuanin manlaya changa Lirnghing na tak lo thleng to kha amu hil chu kai thoin na omle ta a sakna nei lo kha thachakna aron pein aron in siam chan le ta ati theya
tin a hnuai lam atanga pressure na satak aron siam hi ngoi reng hianin kum engemaw zat liam ta atang to khanin alawin siam thei reng to bok ani kumenge mozat liam ta atang to a scientist ten tibet hnuaya leikhi engemaw zat omani tian hmuchhuak ma khanin India ram le a chevel then omram te inkara Lirnghing te leikhur om te hianin a hnuaya engemoni inphu ma oma chu chuan seismic activity lian tham tak a thlen thei ti rin na hi alo om dai to a he warning chiang taka kan hmu theina chu kumsang ni pakhata Gujarata Bhuj earthquake an ti chang khan ani ome kha Lirnghing kha magnitude pasari point pasari anna ania kha khanin a chevel ramri chau kha awangong lawa India tectonic plates hungril takha awangor chedorani chumai baka mas bondon khop mai mania kan ron da Paris di kan ti Cameroon lampangina aron shilok na ka muni aron ti kha 9.2 magnitude te khani don ania pui don khop mai tu 7.1 velania hatiang khop hena sop ania sop haya sop set ne le ni engponi se 9.2 vel ten han ngi tang sela rapthlak don khop mai hatiang concrete cement ban kan ti te hi chu a thludu hle dor ani ti kha ching ana ni zol kho puya phei chuanin tu in nge dingang mo concrete lian pui pui vek ani a chim rum don ti kha chiang sa reng mai ani a rapthlak khop mai a rilok na ka mu chu ka mu an ti pialama atakin hei tuna hianin mi thiam ten geologist lampang te khanin aron thunon chhuwa rup mai ani ne china kan sirang khanin chung chu ni ya rilok na mai han ti ngot thei kha chu ni mi alo wani mi thiam te na atak nge in alo omani hi hei kan mu chu ka ni in ral ri na hune anaron titlat mai ani chu wan chuanin thil satlia ani lo top ti ching rang ani changa changa reef zone lar tak mai kuch reef zone an ti kha avati chetelani khali hinga changa kan hmu chhuwa le kan zir chhuwa chuan leichung ril in no ka wanga stress in siam hi mun hla taka changa in nok po ni sela awangong na kha hla taka mi leilung het cha ma sanga chang to a leilung het cha nia an lo soipo kha nasatakin a khoi che thei ti hi ni tin Gujarata khatia Lirnghing a omma khanin a hmalam kumria chu kumsang ka zakwa somka pathuma khanin Latur earthquake an lo ti kha Maharashtra khana thlenga kha Lirnghing kha na zong chu magnitude paruk point paruk ani a Lirnghing kha ana maya thingtlang khwa somnga pahni kha ti chhiatin na oma mi sing khat ayatam mai na nun na hancha na mi sing thum ayatam ma anin hliamani hei hian ati lan sian chu ma sanga changa Lirnghing lo om to na muhil to te chu an du hun huna kai thoin an lo oma anon chele thei ti hi ni tin kumsang kha zakwa somkwa pasaria hanin Jabalpur earthquake a omle a heian central India ram chunga Lirnghing thlen theina a om ti aron tar langa he Lirnghing hianin Narmada son linamen azo ani he linamen thi ma sanga chang to a Lirnghing kalkong Himalaya le a che vela Lirnghing a oma pianga lo che ve chin ani a kha Lirnghing kha khwa zariat somriat pasari ngota an shia a kong aneya inding lai sangriat zanga somli paruk chu atlu chheveka tin in singa sangni zaruk somkwate chu a chen chhia in na omani Himalaya tlangdung han en shim hianin he tlangdung hi hetilai ruam hetilai mun vela hianin Lirnghing engti khuna po lo thleng thei ti entirna poimo takle tilang chiang tu ani kumsang kha zanga le panga khanin lo mustang earthquake anti kha alo thlenga Lirnghing na zong po magnitude pariat point pasari anna ania in hunshang shanga anzia dana chuanin anat zong hi magnitude pariat point pahni achanga pariat point pariat inkarana ani hei hian India marlam le Tibet te chu na satakin angong ani tin sangkha zariat somkwa pasaria khanin Assam earthquake omle a magnitude pariat point pakhadana ani bok kha Lirnghing kha na maya India ram hunshang shanga anlo shia a chumai baka Burma te an shia Ahmedabad le Peshawar a phechwan kha Lirnghing kha na takin athleng ve ni kha Lirnghing kha anat wangin Shillong Plateau phechu metar som pakhatin ain vor kang dor mai ani
kumsang ka zakwa panga khanin Kangra earthquake anti thleng le hi Himachal Pradesh ania magnitude pasari point pariatan na ania mi sing ni ayatam ma innun na ansana building noi khat ayatam ma atlus sopin atsia ani poni se engemo na omani ti tu chiang reng maya hei tunaron soi pela ma pokhanin latam maya India ram chunga begin Himalaya tlang bul thut le a che vela Lirnghing la om to te history lampanga khanin heta Google vela te han keula tam mai ni chu tuna an hmuchhuak thar hi benga ver zar maya khichat Indian tectonic plate oya khichat rapthlak takin khamia plate kha khi ti anan bu chhuale atang phai hi chuanin mi tam tak phai chuanin ngai ngam takin kamu thei lo ni anti sup chan me ka ni ya rapthlak don khop ma PSD kan soi thina ani na soi lok ka 9.2 ni don a thena phai 8.5 te ani nuk don ani ka thil soi hi atakaron thlen huna news saron pon huna in lo en don nia ati sia mai khani ya chuwan chon sani somni porugai hianin hetiang hi ani rup angem bondon khop mai thlen hun ture ron shebik lawani mithiam te pon 0 te pon an shebik lawa ma se akhia thleng thut thei ani te ro chu atakin an ron so ani atian ron report ron tlang zarani anon pholang ani ya hetiang han mo hi chuan Mizoram poi kan him don lo bal ani ti chiang reng mai ni kami Himalaya tlang bul thut zong khan isina thalak kan muang khanin ani a ko phei ru mai ani ya chu leilunga lechung pon lang kan tia hianin surface land kan tia han ati ang ron lan chwa don arap thak tel don khop maya zol nei der ni a shilok tu der ni kan lo ti tang khachu alo ni mel vak lo ni hei tu na ron soi china po hian po ni se enge nang ma dia thlen dan kha in lo soi vel henga mo in ra ri na hun hun danglam takani do ne an lo ti sup ang chi te khai pom chau ta view nge ne ya tala oi chung lo ra ti ji ga ni lo le i lo la tel fan don ti kha i lo soi vel don ne ya